Kiambo teke nunkangwame wa Kongo diantotela. Awe kaka nuna mavimpi mwana mpeku wako. Ngina mavimpi muna lemvo wa mfumo nzambi. Tutondele diaka mfumo nzambi muna kutulua kisa diaka. Umuloko leki. Leka sika makimongolo zeitoko kanti muna lemvo wa mvangia zulu yentoto. Tulueke diaka umuloko leki ya kidina. Vongizi diaka muno madi ya masamba manga sengenena. Muna moke nena kaka ndinga ya kikongo. Ndinga kudivuila kiaku. Kianga ni kiaku mbuta kina mvwedi mbuta. Tukala bonto mika miambo watu alekela kukimosi. Sika mena kukimosi. Tukala bonto ntizi. Tuadila sinde dimos. Kewa uko yuwao. Pangizame. Otu diata ngova vanza yai. Voto akinu ye moyo. Tuzayanga vo. Vena elendo kimosi kikutu vananga e moyo wauna. Vena elendo kimosi kikutu vananga o vimpi. Ketu vo vingi kaka ko yetondo ombe kaka tukalanga vo. Tukalanga ye loki. Mindele mpediaka bene loki wao. Lulande moko kiake. Bene mpange tuwa mwana yakala uzingila nga kuntiza kinjenza ntiza mindele. Bena yowanao munanzo. Disongelevo ngudi yose yowana batatu. Utadi audiantete mapasa bauta. Ale onlando lende. Bezingila nga kwa unzambi uizikuba sadisa. Nzambi ozibuide enjila balende le sumbe kalu. Kanche kalu diadina keba sumba kalu diampako. Kalu diachilo kwa nikala kanchi. Dia omo enedio kikilu munameso. Kalu diambote. Vamoko maboba ya mindele basu umbiladio. Disongele vonkento ye yakala. Ba mindele boba mpekwao. Waba sumbe kalu kalu mpedianene ya ufoa dia dikikilu dia o ditufuene kanikutu mbazi vovotu uti didiaka fulu kina umwana kakakeza vuada dia ukikilu ditufuene kanti waba vanga kakavo ngonde zisambanu kaka ye kalu owana bayanchikidi omona mana kime owantu ankaka kibeta monako. Omwana undio wantatu ovu wanzole kadibantete mapasa. Ale omwana wanzole. Mapasa wanantete. Ale unlandu wao. Winina yemvu mimiole. Omwa disongelevu wakinu ntete nsedia. Omwana ndo wina vose beva ikaka kavo. Bakoto mukalo mwana ndo wina dila somo na utatunthongwani vo ketukoti koto mukalo ko. Tuendela kweto kia malo. Kebe zayanga kaka kumwana voko teleka kumukalo diadina. Enjila chono be diatila. Omwana ndo wina dila ye dila. Wau lumbu kimosi muna kaka bevai kilanga babakide wana ya watatu bakotese banchikidi vai kongo di kunzo kasala bavai ose ovai kidi wana ni ya watatu wawedi pasadimosi leka dia leka mnankati kwa akalo kina kaleka mnankati kwa kalu kuna nchatulo yanchikidi kunga vo kuna nchatulu munakalo wa ose utela mesekalo onikuni mwana kayuvula vo nki yani vo wande lo vava muntu ntuka monanga ovuende vankati kati kweto vankati kati kwa mono yonle kiame ndio wakete muntu mono mbwene mwana yakala mono mbwene ovuende vanankati kati kweto kanti yani mwana yakala ndioyo unanga muntu
muntu inina muna nkesi ovo muna nkesi ya mafua usi upamukene vo ezo zona ndozi kwaniza kileke ezo zona ntaka kwaniketile kwa batadidi muna keti kweka mwenene imomo kezilotela nga muntu ovangide lokotela kanti kinakavutuko kunzo ovovese onkento ani wau ekalo jojo wau bena kwenda dia ukala mfumo sikala kanti omama yantikila kina bakumakaka vose esengonde sambano kanti bena kwendela ka mpile yaina kina mwana kavove mama mpile yaina kina bavutuko kunzo oyakala ozaisho nkento ani telaka kumwana mambo kanzaisi onkento vovele yani vo ungimpe kalo jojo tukawasumbila dio wana bayantika mambo kakabe monanga gomu kakabe gomu kanga sambidile ete kalo dia kwediojo kedi ambuko bekalanga mvumo si endambo yengonde za keti ngonde kwa wabavuanda kwa munanzwao bamona kaka muntu izi kuba konkotela kokon baziwidi bamwene mindele mimiole miawana makala wana matoko bavuete ndombe bezidi babavovesi yavo yeto tu antwa dibundu kingandi longela kote tukwenda longela nga mnanzila kancho yeto ediambo ditunete okwa kunzweno mpasivo twaluvovesavo ekalo diodio lwenda dio vutula kuna lwa sumbiladio ekuma yavo yi lwenda vutule kalo diodio kade kalo diodio mpeve zina mnankati kwa kalo diodio yeno kanga lutazo kanga kadi ke vavako ke munzweno kwe kifete sadile esalukiani wau yeno kanga lutakanga lwenda vutula kalo diodio kuna lwa sumbiladio wana makala bele kwao bavuende diaka lumbukianka kadiako vaikidi yanise kalo diodio wakaluaka fulu kaluako tungi kide kalu okotele kuna kakota kinakafa ikawau ngudi mosia mundele yipusa nene fana kakatungi ke kalu diani mvovese kiambote kwa kiambote awe kaka yani vo ikalo diodio dianani yani vo idiame yani vo ikalo diodio wenda vutula kuna sumbila donge kutamona konkesi ya mafua unamuna nkati kwa kalo diodio yani vo nkesi ya mafua yani vo nkesi ya mafua unamamo kalo diodio nge ngakuta jomonako yani vo osivikidi kaka okotele wele kalu kunanzo wakaluaka kunanzo ozaisho nkento wakazaisho nkento yawa nkesi ya mafua bavuende kaka lumbukianka kadiaka sebe vaika yowana wase bavaika yowana omwana edipasa dimoso vovele papa nge umwene muntu vaikidi momo kalo diakwe envo muntu vaikidi yani vo watu kele kwiza vo mpasi twa kota omukalo mono muntu mbwene mwana yakala mmosi mbwene ovaikidi momo kalo nge kumwene kwa envo mono kimwene ko mwana yakala mwene kaka vo mambo mengi bana bavova wana kaka munanzwa wana kaka bemonanga mambo kuna mbazi wantu yankaka mindele beta mone mambo munanzwa wana kaka beta mona yingudi yose kebe monanga mambo ose waka munaka kempile yaina obaki de kalu ovutu kidi kuna kasumbiladio kuna kwa bobe yaina ya mindele kasumbiladio waka tungi ke kalu vana mwelo ongudia yaina kina kamona kaka otevuene nga muntu kelevo mongo kakele manta wau omene manto mongo wau otevuene yani ofulumuni nimpile yoyovo yani vo nkia mambo ingudie ina nguvidi nkia mambo yani vo mama mono tala mambo
ema mono ngita mono momo kalo diame ngizidi vutule kalo mpasivo lo mvutulile njimbo zami yani voke diambuko vaikiselle kwa yako ya onto ine momo kalo ke diambuko mono siya vutulile njimbo kuvingila okotelo munjo le baka njimbo umvene kikile njimbo za onto no entalu kikile kasumbilo mvutulidizo yani vo katulele kwa yako ya onto no momonge tuka wabakile kalo dio tukasumbile kalo dio moni kikalanga diaka yelufufa muko kadi mwana amekikalanga diaka yelufufa muko mfo mwana kwe yani vo kalo dio utamona mwana umosika katoa utamono yakala dia mikalo dio mwana wadia tisanga dio wau sumbula kavanga mnakalo dio mwana wafwa kalu idiao jojo mwana wafu ilamu sumbula kawanu kakiao mnakalo jojo imomo kafuila mwana yako lovai kisele kwa yani ya onto ne yakelemo yekunda kia mwana yele kwa yankaka wakina voka kala impila natinelle kwa yo yakala munko yankaka ovutukidikaka yekunda kia mwana ile kwa yankaka sidio sisa vanambela yani vontisi delle kwa yankaka kina nkuiza bosinkuza yobaka ovutukidio kunzo wakalwa kwa kuna ozaiso nkento ni tala kako mambo engudio yoyo kanzaisi yani vo kancheka luvuta dididio kavena kutie fuluko olendi vovela voikalo jojo ulama kala dia ulama wa usingi kabasingi kekalo diambote awei omwana ni sumbula kavangila munakalo jojo kafuidile momo kibakisi kako konkento vovele wale kwa yankaka yani vontisi dio vana mwela yani wenda yo baka kanchi kuvutuki ya udiaka mwamunzo kuvobaki dio sala uveta kake tiko uvete layo ndayo katulaka kuna nzwandi uvutuki didi yako le baka ile kwa yankaka inakasisa vana mwela ngudiendo ayuna wakavaikisa yo osidio uveta imoko ke akidina vo vavanti antango yayi tubunda ngaka kevuvu kwa mvangi azulu yentoto kadi nzambi kwa nikaka wabatani na yani vo otu sidewa wesambu mpeke tunako tuwantwa sambu voko kia ngolo nkatu kwani kanti luzolo lwa nzambi kwa nikaka lwa tutani na wana bakala mono mambo omuntu afwa wana bamonanga oyeto kitwa monanga kutojambu ko wakete kutu yani dila volu nkote iseka kamunakalo edi adina nzila ontono lukuendela dila vonimbi ni fiyoti munakalo ogwa kaka susumuka idina vampangizame konto vano bakamene kia kalavu kuntiza mindelo yeto tuina kia kalavu kunantizeto konto fulo bakamene tuzayanga tula nzambi kuntwala kala kaka iluku ikilu luaku minu kia kuyevuvu kia kwa nzambi kaka mpasivuka tutani nanga kadi kalo dia dina kedia kailo akosumba kikilu basumba kedia kailo akuvodia kailo kutola leko ya kailo kanche dia dina kedia kailo dia sumba kikilu kanti elekwa kasumbi di munanzimbu zani nzambi kwa nikaka kutu kazola oko mbenga miela mya wana wao miadi kuenda kwa nikako mmona vo wana bamenefwa kuzele kwa bafuididi ko kyongolo eloki konto fulu loki wina omukande loki wina mwakuni loki wina muntimpe netukuendelanga zingilanga munamavata tuzingilanga loki wina idinavo tutulanga kake mino yevuvu kwa mfumu nzambi yandikaka winine ilendo kia kutunuani nanga mpimpa nsiu kankokela yandikaka kadivoke yandikombe mpasi kwani idinavo tubakilavo ngangu tubakilavo longi dietu konto muntu kabakilavo ndambwani luto masala yoyo